Кӑҫал тӗп юсав программипе Шупашкарти 110 ытла ҫурт тӗпрен юсамалла. Подрядчиксене суйлас тӗлӗшпе 60 ытла аукцион ирттернӗ. Шупашкарти Ленин проспектӗнчи 14-мӗш ҫуртра пуш уйӑхӗнче юсав пуҫланнӑ. Ӗҫе ҫурла уйӑхӗнче вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Кунта 8 рабочи вӑй хурать. Сӑмах май, ака уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче коронавируса пула ӗҫсене пӗр вӑхӑтлӑх чарма тивнӗ. Регионти строительство министерстви ирӗк панипе халӗ юсав малалла пырать. Ҫурта 1960-мӗш ҫулта хӑпартнӑ. Унтанпа кунта тӗп юсав пулман. Тӑррине пӗрремӗш хут улӑштараҫҫӗ. Тинех ҫурт тӑррине улӑштараҫҫӗ. Ӗҫсем аван пулса пыраҫҫӗ. Эпир ҫакна асӑрхасах тӑратпӑр. Ҫуртра пурӑнакансем те, эпир те капиталлӑ ремонт программи пирӗн патне ҫитнишӗн савӑнатпӑр. 4 подъездлӑ ҫуртра 63 хваттер. Унта пурӑнакансен 90% тӗп юсав фондне уйӑхсерен тӳлесе тӑрать. Ӗҫсем пуҫланасса вӗсем 5 ҫул кӗтнӗ. Тӑрӑ улӑштарас умӗн кунта ытти ӗҫе туса ирттернӗ. Ҫак ҫуртӑн 52% кивелнӗ. Сивӗшӗ ҫӳремелли пӑрӑхсене улӑштарнӑ, канализаци тытӑмне юсаса йӗркене кӗртнӗ, электричество пӑралукӗсене улӑштарнӑ. Паллах, хваттерсенчене мар, подъездри ҫутӑ тытӑмне. Пӗтӗм ӗҫ валли 20 миллиона яхӑн хывнӑ. Кун хыҫҫӑн ӑшӑ пӑрӑхӗсене улӑштарма палӑртаҫҫӗ. Анчах ҫуртра пурӑнакансен кирлӗ чухлӗ укҫа пухӑнман-ха. Тата тепӗр 12 миллион тенкӗ кирлӗ. Ку компани пӑхса тӑракан ытти ҫурта та юсанӑ. Шевченко урамӗнчи 12-мӗш, Ленин проспектӗнчи 16-мӗш А пӳртсене ҫӗнетнӗ. 16-мӗшӗнче вара канализаципе сивӗ шыв пӑрӑхӗсене, ҫутӑ пралукӗсене улӑштармалла. Чапаев урамӗнчи 9-мӗш ҫуртӑн пӗрремӗш корпусне те юсамалла. Эпир 5 ҫурт пӑхса тӑратпӑр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр фончӗн управленийӗпе регионти оператор ҫак ӗҫсенче питӗ пулӑшса пычӗҫ. Документсен ӗҫне йӗркелеме пулӑшрӗҫ. Кӑҫал Шупашкарти 116 нумай хваттерлӗ ҫуртра тӗп юсав ирттерӗҫ. Вӗсенчен 31-шӗнче тӑррисене улӑштарӗҫ. 20 ҫурт тӗлӗшпе подряд организацине тупса палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.